3 sebab saya pilih belajar di Indonesia. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kembali lagi di Tengkuruk Channel. Terima kasih kepada anda yang singgah ke channel ini. Selamat datang saya ucapkan. Dan tidak lupa juga kepada anda yang sudah subscribe Tengkuruk Channel, selamat bergabung. Salam silaturahim, salam serumpun, salam persaudaraan daripada saya guys untuk anda semua walau di mana juga anda berada. Nah, di video kali ini saya akan react satu tajuk menarik guys berkaitan dengan hubungan Malaysia dengan Indonesia. Jadi kita adalah negara serumpun guys, ibaratnya adik dan kakak. Jadi kali ini saya akan react satu tajuk 3 sebab saya pilih belajar di Indonesia. Itu sebelum ni saya tengok orang Indonesia belajar di Malaysia, seperti di UPM, dan kali ini saya ada terjumpa satu video bertajuk 3 sebab saya pilih belajar di Indonesia. Ada apa keunikan di Indonesia guys? Ayo saya mau semak video ni. Dan sebelum tu untuk makluman anda, ini video saya tengok di channel ML Studio ya guys. Jadi kepada anda yang belum lagi subscribe ML Studio, bolehlah like, komen dan juga subscribe ya, sebab banyak info-info yang menarik di ML Studio ini guys. Jadi sama-sama kita sokong, sama-sama kita support. Jadi guys, ayo kita semak. Saya mau tahu 3 sebab ini kenapa orang Malaysia dia pilih untuk belajar di Indonesia. Apa keunikannya? Ayo, saya mau tahu, saya mau tengok video ni. Jom kita saksikan sama-sama. Yuk. So, kenapa saya memilih untuk belajar ataupun study di Indonesia? Cewek daripada Malaysia. Salah satu sebabnya, yang pertama, disebabkan yuran dia yang quite murah dan affordable berbanding dengan Malaysia. So, basically dekat sana student ada medik dan student agama sahaja. So, majority student medik mendapat beasiswa dan student agama majority tak dapat beasiswa. Tergantung kepada universiti juga. Misalkan korang dapat universiti yang negeri ataupun universiti ini orang kerajaan Malaysia ya, dia belajar di Indonesia. Kurang lebih 700 ke 900 ringgit di dalam satu semester. Itu tak ada apa-apa charge tambahan, add-on charge tambahan gitu yang lain. So yang kedua, sebenarnya semua universiti di Indonesia, mostly universiti di Indonesia memang tak provide asrama di dalam kampus. So ini membuatkan kita ada pilihan untuk mencari kos ataupun kontrakan. So kos ni adalah bilik sewa dalam bahasa Indonesia. Kos-kosan adalah bilik sewa dan kontrak. Maksudnya di sini di kampus di Indonesia dia tidak ada menyediakan macam apa tadi? Ini bilik ya, bilik. Ini adalah bilik sewa dalam bahasa Indonesia. Kos-kosan adalah bilik sewa dan kontrakan adalah rumah sewa. So kita mempunyai choice untuk mencari sebuah tempat yang mengikut kita punya bajet sendiri. Misalkan korang nak cari yang tempat tinggal yang memang dekat dengan kampus, price dia, harga dia akan lebih tinggi sedikit, dan kalau jauh sedikit pada kampus yang memerlukan transport untuk korang pergi ke kampus, itu akan menjadi lebih tinggi lah. So yang ketiga, in case of emergency yang terjadi dekat family dekat Malaysia ni, boleh balik dengan cepat disebabkan flight yang banyak. Flight dia available kurang lebih 1 hari sebelum COVID 7 hingga ke 8 flight yang available. Rupanya banyak. Dan memang kalau di Indonesia ni dia punya bandara. Bandara kan memang banyak kalau di Indonesia, sebab penduduknya pun sudah hampir 300 juta jiwa. Jadi perlu ada bandara yang banyak, dan memang terbukti lah kalau di Indonesia ni banyak betul dia punya airport lah ceritanya. Ayo lanjut lagi. Dalam 1 hari, dan tiket yang sangat murah. Jakarta ke Kuala Lumpur kurang lebih RM150 menggunakan AirAsia. Kalau korang cheap sikit macam saya. Kalau korang memilih untuk naik MAS, kurang lebih 350 ke 400 lah. Tapi itu membuatkan in case of emergency, korang tak ada masalah untuk balik ke Malaysia on that time. So kalau korang rasa belajar kat Indonesia ni tak keluar daripada comfort zone disebabkan bahasa yang kurang lebih sama dengan bahasa ni, sebenarnya salah. Kalau kita duduk sendiri dekat Indonesia tu,
surrounding kita memang sangat berbeza dengan surrounding di Malaysia. Orang dia lain, persekitaran lain, perangai lain, bahasa sedikit sama tapi memang perangai lain, budaya lain. Even budaya dalam kelas, daripada kelas keluar kelas pun semua lain, berbeza dengan di Malaysia. Mungkin orang akan lambat adapt lah dengan situasi di sekeliling, sebab kadang-kadang pemikiran dan pandangan diorang ni memang sangat berlainan dengan apa yang kita dapat, sebabkan kita dibesarkan dan dilahirkan dari dua negara yang berbeza. So konklusi dia, janganlah memandang rendah kepada sesiapa pun yang belajar di mana sekalipun, walaupun Indonesia ni taklah se-fancy kalau korang study dekat UK, US ataupun Jepun, tapi pendidikan yang kita orang dapatkan dekat Indonesia tu bukanlah ilmu yang boleh diremehkan. Memang ilmu yang kita orang dapat di Indonesia tu juga ilmu yang sangat-sangat berharga. Even sampai ke sekarang. Okey, ini speakernya. Oh, ML Studio ya. Jadi guys, saya dapat gambaran lah sekarang ni berkaitan dengan sistem pelajaran ya, ataupun sistem pengajian di Indonesia. Jadi nampaknya di sini dapat saya gambaran bahawa belajar di Indonesia ni salah satunya kita boleh memilih untuk tinggal di luar daripada kampus ataupun tempat kuliah tu, macam asrama ya. Kalau di Malaysia ni dia setiap macam universiti dia ada asrama khas untuk pelajar-pelajar tinggal di situ. Kalau di sini dibagi pilihan lah untuk tinggal di luar, dan rasanya kalau tinggal di luar lagi rasa macam, kalau saya memang saya selesa tinggal di luar sebab tidak ada tekanan lah. Dan dari segi budaya ya, memang berbeza lah. Berbeza disebabkan ialah kita lahir di Malaysia dan orang Indonesia memang lahir di Indonesia, tetapi ada sedikit kesamaan bila kita bercakap ataupun bertutur ya, macam saya bercakap sekarang ni, boleh faham ya. Kalau orang Indonesia berbicara dengan orang Malaysia, boleh memahami apa yang mau disampaikan tu ya. Dan sungguh pun berbeza negara guys, Malaysia dengan Indonesia, namun kita tetap negara serumpun, negara bersaudara. Kena ingat tu guys, sebab kita ni dipisahkan dengan lautan saja, tetapi dengan Kalimantan tidak juga guys. Macam Kalimantan dengan Sabah, dia satu tanah. Jadi rasanya itu bukan menjadi penghalang untuk kita mengeratkan hubungan silaturahim dua buah negara ni, Malaysia dengan Indonesia. Apapun info ini sangat berguna. Saya rasa macam mau pergi belajar balik pula guys, mau mengetahui situasi, keadaan, suasana di Indonesia tu bagaimana. Tapi insyaAllah suatu masa nanti saya akan pasti datang ke Indonesia, berjumpa dengan semua subscribers Tengkuruk Channel di sana. Kalau berkesempatan lah. Dan itu adalah 3 sebab ya. Ini orang Malaysia pilih belajar di negara Indonesia. Jadi sebab-sebabnya sudah dinyatakan tadi. Memang berbaloi lah ya, belajar di Indonesia. Lagipun Indonesia ni negara berhampiran saja guys. Dan paling penting di situ, sekiranya macam ada masalah untuk emergency balik kampung, dia punya pengangkutan pun cepat guys, dan tambang murah. Itu berbanding dengan belajar di luar negara, London, Amerika ya, untuk balik sini ambil masa lagi guys. Jadi apapun terbaik, dan semoga info ini dapat memberi manfaat kepada anda yang mendengar ataupun melihat video ini ya. Jadi guys, itu saja untuk kali ini. Bagaimana pandangan kalian terkait dengan perkara ini guys? Kalian bolehlah komen di bawah. Jadi itu saja, sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam silaturahim, salam serumpun, salam perpaduan daripada saya guys untuk anda semua, walau di mana juga anda berada. Kita berjumpa lagi di video akan datang. Bye bye.